أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдойла вайн рузба. Вай охьа дуьйцуш дара эхартах лаьцна долу хьелаш дерриге дуьйцур ду аьлла, хаза юьхьара дийна охьадогӀуш дара вай. Вай хӀинца а дуьйцуш ду валарх лаьцна. من تأمل في الموت علم أنه أمر كبار وكأس تدار. Оцу валар я ма еза ойла йичи, цуьнан билгал долу, и валар боккха бохь бу иза. Боккха бохь бу иза, хӀораммо ша мер болуша, тӀаккха массарна мер кӀел кховдор болуша кад бу иза, шен чуьра хи малуьйтур долуш боху ду, массаьрга а валар догӀур долуш ду боху ду. يخرج به العباد من هذه الحياة الدنيا. Оцу валарций, оцу валарех тӀехваларций а, и валар Ӏовшарций а, оцу дуьнен чуьра арадер ду а, хӀора адам а я ялсамане, я жоьжахате. وليست المشكلة في الموت, валаргахь хӀумма оццул хӀума дацара. И валар ма неӀ яра, хӀораммо а ша тухур йолуш неӀ яра иза. ХӀора шен чу вер волуш неӀ яра иза. Делахь а коьртаниг хӀун ду хьуна цигахь аьлчи, уггар боккха кхерам цигахь хӀун бу аьлчи, ما الذي يكون بعد الموت бохуш хила долуш долу хаттар ду-кх. Веллачул тӀаьхьа хӀун хир ду те? Веллачул тӀаьхьа суна хӀун хир ду те? Со велчи, суна кечдина хӀун ду те? Со дийна волчу хенахь ас хӀун кечдина те? Аьлла долуш долу и ду-кх хаттар. Цуьнан шиъ бен жоп дац, мел дукха вай хеттарш дечи, ши жоп ду. Хьалхара жоп хӀун ду хьуна аьлча, جنة ونهر. Я ялсаманенашкахь, я ялсаманен татолашкахь, я ялсаманен ниӀматаш ду цунна, أو في ضلال وسعر, я а жоьжахате а, жоьжахатеш чохь долуш долу Ӏазап ду. Цхьана а меттехь мел дукха жайнаш доьшуш болчу наха а, мел дукха Ӏилма долчу наха а, мел чӀогӀа кегадарах кхоалгӀа меттиг я яц. Я ялсамани, я жоьжахати. Боккха бохь бац иза тӀаккха. Ша я ялсаманен чу, я жоьжахатен чу ваха везаш, шиннах цхьанах ша ваха везаш вуй, оцу белхах билггал тешаш волуш волу стаг, валлахӀи, АллахӀан Ӏеса ваьлла лела агӀо болуш ма вац. Я могуш ма вац иза, я шен хьекъалехь ма вац иза. Боккха бохь бу иза. Билггал хьо лело я хаьа хьуна, хьо велча я ялсаманен чу, я жоьжахатен чу ваха везий хаьа. Шиннах цхьанах ваха везаш ву. И билггал хаьаш ду хьуна, хьо лело хаьаш ду хьуна, хӀетте а ялсамане Ӏаддайтина жоьжахате йоккхуш ву хьо. Массо а жоьжахатен чу хьо мел вуьгуш хила долуш долу къа деш ву хьо. ЛартӀахь ву и стаг тӀаккха. Хьекъал ду иза. Сийсазалла ю иза. АллахӀ Ӏалашдойла вай. Жоьжахатен чу боьху некъах Ӏалашдойла вай. ومن عدل الله تعالى, оцу АллахӀ Делан нийсонах ду хьуна, оцу АллахӀ Делан нийсо еш ву иза. Нийсо дукха езаш ву иза. Вайгара а еза, зулам дезаш вац иза. Шегахь дезаш вац иза, вайгара зулам дезаш вац иза. АллахӀ зулам деш вац, жоьжахатен чу ваханчунна, и жоьжахатен чу вахарехь АллахӀ Дала жимма а цунна зулам дина дац. И жоьжахати цо ша яккхар бахьана долуш, АллахӀ ша тоба даре кхойкхушехь, АллахӀ Дала ша ялсамане кхойкхушехь яьккхина ю цо и жоьжахати. АллахӀ зулам деш вац. Эцу АллахӀ Делан нийсонах ду хьуна, и лай а, хӀора лай а يختم له في الغالب على ما عاش عليه. Дукха долчу хьолехь, тӀаккха исключение йоцуш хир дац, Дала иштта цхьана лайх къинхетам бина цунна хьал хьовзийна хила тарло, амма юкъара хьал, дукхах долуш долу хьал хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала стаг ша ваьхча хӀуманна тӀехь дӀавуьгу-кх цо. Ша ваьхча хӀуманна тӀехь дӀавуьгу цо иза. И бохург хӀун ду? Нагахь санна и стаг Дела реза вахарчу хьоьгуш вуй, сужуде оьхуш ву иза, Дела хьехош ву иза, Къуръан доьшуш ву иза, маьждиге воьдуш ву иза. Массо а агӀор къахьоьгуш ву иза, сагӀанаш луш ву иза, закат луш ву иза. Шен мотт хьарам долчух лардан гӀерташ ву иза, Делан дозанаш лардан гӀерта иза. Иштта Дела реза вахийташ къахьоьгуш хила волуш волниг, марханаш кхобуш ву иза, иштта тахӀажжуд ламазаш деш ву иза. ختم له بالصالحات. АллахӀ Дала оцу дикачу Ӏамалш тӀехь мухӀар тухур ду цунна, оцу дикачу Ӏамалш тӀехь дӀавуьгур ву АллахӀ Дала иза. Оцу дика Ӏамалш тӀехь, я сужудехь волуш, я ламазе воьдуш, я хьаьжий цӀа вахана, суна хӀун уггар дикачу меттехь АллахӀ Дала са оьцуьйтур ду цуьнга. Бакъбоху бац иза. АллахӀ Дала Ша реза волчу хьолехь а долуш, Ша реза волчу меттигехь а долуш кхалхар дойла вайна. Цуьнан хӀун олу? Хьуснул хатима олу. Делан гергарнаш даиманна буьлхина ду-кх иза, я АллахӀ Дела, и хьуснул хатима лохьа тхуна бохуш. Делан гергарчу гуттар а чӀогӀа дехнарг ду-кх иза. Оцу дуьнен чуьра арадовлучу хенахь хьуснул хатима лохьа тхуна бохуш. ХӀара ю и хьуснул хатима. ТӀаьхье ирсе, тӀаьхье Дела реза волчу хьолехь а волуш хьо, Дела реза волчу меттигехь а волуш хьо, тоба дина а волуш хьо, хьайн хьал нисдина а волуш, АллахӀ Дала иза хьолехь хьо дӀавигар, цхьана дикачу белхехь хьо дӀавигар. Цуьнан дуьхьал хӀун ю? И суъул хатима ю, АллахӀ Ӏалашдойла вай цунах. Суъул хатима хӀун ю хьуна аьлча, и лай Ӏеса лелаш валахь, и лай къаркъа муьйлуш валахь, и лай зинаш деш валахь, и лай кхин нахана зуламаш деш валахь, АллахӀ Дала оцу ша лелош хила долуш долу боьха белхаш тӀехь, цаьрх цхьана балха тӀехь дӀакхалхаво иза. Вайн дайна молуш беллаш а байна вайна, зина деш беллаш а хаьа вайна, зина дан боьлхуш беллаш а хаьа вайна, кхин галдевллаш а хаьа вайна. Вай хӀумма ца дуьйцу-кх, тап олу, дика кӀант вара олу, дӀавуллу-кх. Хьо дика кӀант ма вара хӀара, тоьшалла дой вай олу. Кхин хӀун дийр ду ахь? Ахь хӀара боьха хӀума яра, ламаз деш вацара алахь, цуьнан верас хьо лата гӀертар бу, ахь бакъдерг хӀунда дуьйцу аьлла. И дийна волчу хенахь ахь ламаз хӀунда ца до, хӀей, хьо юха хӀунда ца волу аьлла, бала хир бац. И ду вай галдаьлларг. Дан хӀун дан дезаш дара аьлча, дош дерг дӀаолуш хила дезаш дара, тӀаккха ша валале цхьа жима кечам бан хьожур вара стаг. Цундела и хьуснул хатима иза яккха еза, езарх ца тоьа иза, тахана яккха езаш ю иза, хьо дийна волчуьра, хьо могуш волчуьра. И валар хӀун ду хьуна аьлча, хӀора са долуш йолчу хӀуманна йовзуш хӀума ю и валар. ХӀора чохь са долуш хила йолуш йолу хӀума, шех ведда лелаш хила йолуш йолу хӀума ю-кх иза. Яа хӀунда ю? Ца вала ю. Хи хӀунда молу? Ца вала молу. Массо а хӀума, массо а агӀора а ца валийтархьама, дедда лелаш ду Дала мел кхоьллина хила долуш долу хӀума. Адам, джинна уггаре хьалха а долуш. Валар бохург хӀун ду хьуна аьлча, велча дӀаволуш вац хьо стаг, хьан чалх ю дӀайолуш, амма хьан са дӀадолуш дац. АллахӀа кхоьллина хьан са, юьхьиг ю цуьнан. Амма АллахӀ Дала тишделла, къанделла, хӀаллакьхилла дӀадер доцуш кхоьллина ду вай хӀоранна синош. И синош даимана хир долуш. Цундела валар иза хьан дегӀа чухула лелаш хила долуш долу и са, иза хьан дегӀах дӀакъастар ду. Цул тӀаьхьа и са а ша дика дезаш ю дӀа а дуьгур ду. Нагахь санна дуьнен чохь дикачу хӀуманна тӀехь цо къахьегнехь шен меттиг бу цуьнан. Дуьнен чохь шен Дела реза вахарчу къахьегнехь шен хьал хир ду цуьнан, шен ялсамане а гур ю цуьнан. Шен кхаьънаш а гур бу цуьнан, шен хаза хин йолу шен Ӏамал-Ӏибадат а, уьш цуьнан самукъадоккху цуьнан Ӏамал-Ӏибадат а хир ду, каш нуьре а хир ду цуьнан, кашо тӀеттӀа вина а хир вац иза. Амма цуьнан дуьхьал долуш долу са иза кашо тӀетӀаӀуьйдина а хир ду иза, каш Ӏазап а хир ду цуьнан, тӀаккха хаза нехан санна, эцу синна доккха Ӏазап хир ду къематдийнахь, кхин доккха Ӏазап муха хир ду те аьлла, эцу ойлангахь хир ду и са. Амма АллахӀ реза вахийтина хила долуш долу са и хӀун хир ду хьуна аьлча, «Я Рабби, акъимиссаӀа», бохур ду-кх цо, сан Дела, къематде хьахӀоттахьара ахь. Къематде хьахӀоттахьара ахь, хӀунда лаьа цунна къематде дӀахӀотта? Къематде боккха бохь ма бу. ХӀунда лаьа цунна? Дела лаьа цунна ялсамане шен хир юй хаийтина дела. Дела реза ма вина цунна. Дела реза волчу хьолехь вала а велла иза. Дела цхьаъ варна тӀехь вала а велла иза. Оцунна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь ма-дийццара а, шен хин йолуш йолчу ялсаманен чуьра, цу чуьра хьаоьхуш, цу чуьра хаза хьажа а йолуш, уьш цхьа хӀуманна чухула цуьнан шен ялсамане а гойтуш, иштта къематде даллалц лаьттар долуш ду и са. АллахӀ Дала иштта оцу хьолехь дойла-кх вай. Ийман чохь долуш дахар а лойла вайна, ийман чохь долуш кхалхар а лойла вайна. «Куллу нафсин ذائقة الموت, хӀора дегӀо валар Ӏовшур ду боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела билггал ша лийр вуй хаа деза. Мичча хенахь, мичча хенахь шена тӀе валар да тарлой хаа деза. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ахьа мел яккхий гӀаланаш ярхий, хьо мел чӀогӀа дӀа къовлавалархий, хӀинца эрна ду, валарна цхьа а дуьхьало яц, цхьа а пен бац, цхьа а гӀала яц, цхьа а эскар дац. Цуьнан дуьхьал цхьа а лоьраш бац, цхьа а Ӏелимнах бац. Иза массарна хьалха чекхдолуш ду и валар, иза хьан тӀе а догӀур ду, цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, лаьттахь долуш ша дерриге а кхалха а кхелхар ду, фана хила дӀа а дер ду. Хьо кхелхар а ву, юха хьо вахка а велла дӀа а вер ву. Амма хьан са, иза цхьана меттигехь хир ду, ахь бинчу кечам тӀехь хир ду хьан са. Малакул-мавт. Са оьцуш хила долуш долу малик. كل ملك من ملائكة الرحمن. Оцу АллахӀ Делан малайкаш ду цуьнан, дукха малайкаш ду цуьнан. Дагардалур дац АллахӀ воцчунна, цхьанне хаар дац церан дагардалар, оьццул дукха ду уьш. АллахӀан цӀена лайш ду уьш. АллахӀан цкъа а Ӏеса хуьлуш дац, я Ӏеса хир долуш дац уьш. АллахӀан даимана сужудехь ду уьш. АллахӀ шайна тӀе бехкина хила болуш болу белхаш тӀе бехкина малайкаш ду царна юкъехь. Цхьацца белхаш тӀе бехкина. Масалан, Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, иза даиманна пайхамаршна тӀе вахьйу дохьуш лелла иза. Пайхамаршна юкъалло деш лелла ду и малик. Цуьнан боху чекх маца баьлла? Вайн Делан Элча дӀа ма кхелхина баьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Микаил малик хьалаьцна вай, догӀанаш лаьттахь, догӀанаш латтадо цо. Адамашна догӀанаш дохкуьйтуш, иштта малик ду иза. Исрафил малик хьалаьцча, иза кхана долчу къематденна, и къематде дӀадолалуш цхьа зурма хир ю, цуьнгахь иза вон хӀуп эр ду, эццу аьллачу хенахь, иштта къематде дӀадоладалар дуьххьара дуьне догӀур ду цо и хӀуп аьлла. Юха шозлагӀа хӀуп аьлла, юха адам дерриге денлур долуш ду, иштта эцу балхана лаьтташ ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и малик муха Делан омра лардеш ду хаьий шуна аьлла масал далийна-кх вайна. Иштта цхьа вада дӀагӀоьртина хила волуш волу стаг шен цхьа ког, ши ког муха гӀортор бара? Цхьа дӀаеккха воллу иза. Эцу кеппара лаьтташ ма ду, и цӀуза бага а эцна, иштта и берте а лаьцна. ХӀинца тӀаккха АллахӀ Дала шуьга омра ма до, хӀинца тӀаккха АллахӀ Дала шуьга ала аьлла, тхьана дуьне догӀа ма до бохуш лаьтташ ду иза. Боккха-боккха бу иза. Иштта царна юкъахь ду хьуна, малайкаш юкъахь ду хьуна, Дала цхьацца лаьмнаш тӀе хӀиттийна, шен цхьацца белхаш тӀе бехкина, царна юкъахь ду малакул-мавт. Са оьцуш хила долуш долу малик ду. ХӀора дегӀе Делан омранца царна тӀе а доьдий, меттехь эца адамигара цуьнан цу са хьаоьцу цо. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина и малик. Къул, ахь ала, ятаваффакум, шу дӀакхалхор ду ала ахь, хьа, малакул-мавт. Эца малакул-мавт ву шу дӀакхалхор ду ала ахь. Аллази, и малакул-мавт ду иза, вуккила бикум, шуна тӀехӀоттийна ду иза. Ша шуна тӀехӀоттийна, хӀора дегӀан са хьаэца тӀехӀоттийна, и боху шена тӀе а биллина, и даьлла лелаш ду иза, массо а меттигехь синош хьаоьцуш ду иза. Сумма ила раббикум турджаӀун, цул тӀаьхьа юха ша хьала а гӀиттор ду шу, юха дендийр ду шу, шун чалхаш а елла, шу синош дол-долчуьнгара схьа а далийна, оцу чалхаш чу а дехкина, юха шу дендина, тӀаккха ша шуьга жоп доьхур ду боху, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Ва малакул-мавт лаху аӀван, накъостий, кхин накъостий ду эцу малакул-мавтица. Цуьнан бух хӀун боху аьлча, таваффатху русулуна, и кхалхо хьуна сан геланчаш боху, эцу малайкаш шорта хилар билгал долу, цуьнца накъостий хилар билгал долу, ва хӀум ла юфарритун, уьш ледарло еш дац. Цхьаннех къа хетта, цхьа а вехаш ву аьлла, цхьа а хаза ву аьлла вуьтуш дац уьш. АллахӀ Дала омра ма дина, и стаг дӀакхалхош ву царна. И мел чӀогӀа цӀийзичи, и мел чӀогӀа вилхичи, и цо мел чӀогӀа мохь хьаькхичи эрна ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа дехьа хьадисан юккъера хьадоккху вай цхьа хӀума. И малик ша стаг дӀакхалхочу хенахь, и малакул-мавт мича догӀу? Сумма яджиу малакул-мавт, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и малакул-мавт схьадогӀу хьуна, хьатта яджлиса Ӏинда раъсихи, и дӀакхалхош волчун нийса коьрте охьахуу иза аьлла. И метта коьрте охьахууй, тӀаккха са хьаоьцу цо аьлла. Ва малакул-мавт ла якъбиду рухьан къабла мавӀиди мавтиха, шен хан тӀекхачале цхьанне са оьцуш дац хьуна иза. Фа куллун лаху ажалун махьдуд, янтахи илайхи. ХӀоранне АллахӀ Дала тоьхна хан ю, хӀоранне АллахӀ Дала тоьхна секундаш бист кхаччалца чӀогӀа леррина тоьхна хан ю, билггал тоьхна хан ю иза. لا يزيد عليه ولا يقصر عنه. Цул сов а вер вац хьуна иза, я цул шен хан тӀе кхача, я секунд хьалха а, я кхелхар вац хьуна иза. Ма чӀогӀа ду и, дуй. Делан низам ма чӀогӀа ду. Ма чӀогӀа бу Делан ницкъ. ХӀора ши секундехь саг, хӀора секундехь адамаш деш ду дуьнен чохь. Хьуна тӀехдаьлла дӀаоьхуш ду и маликул мавт, цуьнан накъостий, цкъа кхечарна тӀехдаьлла хьуна тӀедогӀур долуш ду иза. Луьйчохь а, тӀаккха некъамаш дуьйцучохь а, гӀийбаташ дечохь а, мотт эладитанаш лелочохь а дац вай хьал. Вай-м делха дезаш дер дара, хӀара маьждигаш-м хьалдуза дезаш дер дара, вай делахь уьш лаьтташ ду-кх. ХӀара хьал долуш, хӀара маьждигаш лаьтташ ду-кх вай, вай ду хьекъал долуш тӀаккха. Вай ду Делах кхоьруш тӀаккха. ХӀинца хӀинца-м дац, ша тӀаьхьа вай хуу а хилахь. АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна. АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна. ПӀераскан дийнахь, мукъана а цхьана ламазе дуьйла аьлча, шу ламазе а ца догӀу шу, шу массаьрга а боху ас. Шуна эхь ца хета. Шуна эхь ца хета. Цхьана дийнахь Ӏуьйра ламазе хьан вола аьлча, догӀу чохь, сан чохь верг ца вогӀу. Ца боху хӀорш. ХӀорш хӀун кечдина Ӏаш бу хаац. Хьалхийтта цхьана денна вола ламазе. АллахӀ Дала цул тӀаьхьа и ламаз хаза дина, и Ӏибадат хаза дина, вогӀур ву хьо кхидӀа цӀа, цхьа беркат дийр ду хьуна аьлча, дуьхьал девлла вай адам. СубхьаналлахӀ. Ма иштта Ӏа чохь дац вай ву. Иштта Ӏа чохь дац вай ву. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله. Цхьана а дегӀан кхалхар дац хьуна, цхьа а де кхалхар дац, цхьа а дегӀ кхалхар дац хьуна, АллахӀ Дала шен, АллахӀ Делан лаамца бен. Дала шен тоьхна хилла йолу хан, كتابا مؤجلا, хӀоранна тоьхна шен хан ю, и хан тӀе кхаччалца цхьа а дегӀ кхалхар дац. Ша дуьнен чохь, ша дуьнен чу а валий, шен ненан кийрахь волчу хенахь дуьйна шен билгалдина ду и хан. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: шу хӀора а шен ненан кийрахь хьагулвелла ву хьуна боху. ХӀумма йоцучунна хьагулвелла ву хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьттара иза тӀуьнал йолу 40 дийнахь. Цул тӀаьхьа жижиг кусок кхолладелира цунна, хьовсийша, вай хӀун ю? Вай стенах хьадевлла ду? ХӀумма йоцучунна хьадевлла. Тахана кураллица, ас со бохуш, дӀа муха лелар ву, ша мичара ваьлла, мича ву, ша стенах кхоьллина ву хаа ма дезий адамна. ОхьатаӀа деза вай. ثم يكون مضغة, цул тӀаьхьа деций хиллачул тӀаьхьа жижиг кусок хуьлу цунах боху, АллахӀ кхуллуш ву хьо. ثم يبعث الله ملكا, тӀаккха хьан чу са кхуллучу хенахь, АллахӀ Дала малик догӀуьйту хьуна. فيؤمر بأربع كلمات, диъ хӀуманца омра до оцу малике, диъ хӀума дӀаязде оцу шен лайна аьлла. اكتب عمله, цуьнан Ӏамал дӀаязде, ورزقه, цуьнан ризкъ дӀаязде, وأجله, цо дуьнен чу йоккхун йолу хан дӀаязде, وشقي أو سعيد, я дакъаза ваьлла, я дакъаза декъала хилла дӀаязде цуьнан аьлла, дӀаяздойтуш ду боху вай хӀоранна. Цундела, валлахӀи, ду вай АллахӀна хьалха хьестадала дезаш, делха дезаш. Мичахь лийр ву ца хаьа хьуна, муьлхачу хьолехь лийр ву ца хаьа хьуна, хьайна хӀун тӀехӀотталур ду ца хаьа хьуна. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Цхьана а дегӀана ша кхана хӀун дийр ду ца хаьа. Цхьана а дегӀана кхана шен хӀун тӀехӀоттур ду ца хаьа, кхана шен хӀун хир ду ца хаьа. Цхьана а дегӀана ша муьлхачу меттехь кхелхар ву, муьлхачу меттехь лийр ву ца хаьа. إن الله عليم خبير. Хууш верг, массо а ма хууш верг ша ву боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Аша диннарг цунах жоп йохур долуш ву ша. إن الله تبارك وتعالى, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, беркате волчу, сийлахь волчу АллахӀ Дала, إذا أراد قبض روح عبد بأرض, шен лай, цуьнан са цхьана латтехь, цхьана меттигехь цуьнан са эца АллахӀна лиънехь, جعل له فيها حاجة, АллахӀ Дала оцу меттиге ваха цхьа хьашт кхолладолуьйту цунна. Цхьа хӀума тӀе а хӀоттадолуьйту, оцу меттиге дӀа а вохуьйту, меттигехь дӀакхалхо иза. Тахана а вайна гина иза, цкъа а хьо гӀур ву аьлла, хьан хьесапе ца деана хила долуш долу хӀума, эциге дӀа а бахана дуккха нах белла-кх вайна. Массо а хӀуттамаш тӀе а Ӏитталар. Цундела иштта ду кхара хьал, валар мичахь ду ца хаьа, мичахь кхелхар ву ца хаьа, муьлхачу хьолехь кхелхар ву ца хаьа. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга весет дина валар диц ца дарций, и валар дукха хьехош хиларций. أكثروا ذكر هادم اللذات. ХӀара дуьненан синкъерамаш, дуьненан марзонаш, дуьненан хьайн дезаш хила долуш долу массо а хӀуманах хьо дӀакъастош волу долу хӀума, и дукха хьехаделахьний, даимана и хьайн дагахь латтаделахьний боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда боху те Элчано? Къинхетаме, вай царна кӀеда-мерза, вай дукха дезаш хила волуш волу хӀо шен уммате а валар хӀунда хьехадо те Элчано? Дуьне, даимана валар хьехадой, хӀун а динарг дой, цхьа Ӏеса нах, цхьа ийманах баьсса хила болуш болчу наха, даим валар ца хьехош, цхьана синкъерама хьахо ца мега, и дийца ца мега, хӀинца хӀо чохь тхуна цхьа дин ма дийцалашна хӀинца, вай садаӀа даьхкина ду вай, хӀун а Ӏеса боьха къамелаш ду уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьга валар дукха хьехадина хӀунда аьлла? Хьоьх бинчу къинхетамна аьлла. И валар хьуна даимана дагахь лаьтташ хилчи, хьуна цо бечу пайданашех цхьа пайда хӀун бу? Ӏамал-Ӏибадатан сутара воккху цо хьо. Делахь вала веза-кх со. АллахӀна хьалха дӀахӀотта веза-кх со олий, оцу ойлано а хийла ша дан лерина хила долуш долчу вочу хӀуманах юха воккху. Хийла ша мало йина дуьтун долуш долу Ӏибадатан сутара во цо. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дина весет ду. Делан Элчан муьлхха весет хьаэцчи а, до хьо хьажа волавеллачу хенахь, хьо дӀакега волавеллачу хенахь, цунна тӀехьа долуш долу беркаташ кхаьда ду. Ибн Ӏумарс олуш хилла: «كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل», хьо дуьнен чохь муха хила веза хьо аьлча, хьо дуьнен чохь хьо хилалахь, цхьа юьрта а веана, догӀу кхечу махкара я кхечу юьртара ван а веана, дӀавоьду-кх и стаг. Иза я иштта хилалахьний, я цхьана латтах тӀехваьлла дӀавоьдуш верг санна хилалахьний аьлла. Боху кху догӀун аьлчи, кӀеззиг бен, хьуна лиъчи ца лиъчи, хьо дуьнен чохь Ӏийр волуш вац, Ӏа йоккхур йолуш яц дукха хан. Оцунах тера дай хьайн хан кӀезиг юй а хаий, хьайн кечам бе боху Ибн Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна. Пайхамаран сахьаби вара. Хаттабан кӀант, Ӏумаран кӀант вара. وكان ابن عمر, эцу Ибн Ӏумарс олура хьуна: «إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح». Хьо суьйранга ваьллехь, дийне волуш хьо суьйранга ваьллий, дика догӀу, хастам белахь АллахӀан, хьехавелахь Дела, делахь Далла Ӏибадат, хьо суьйранга ваьлла-кх, Ӏуьйре ма ларъелахь. Ас Ӏуьйранна и дийр ду бохуша ма хилалахь, Ӏуьйранна хьо вер ву, вац, хьуна хаьаш дац хьуна. Хьуна ца хаьа иза. «وإذا أصبحت», хьо Ӏуьйранга ваьлчи, «فلا تنتظر المساء», суьйранна бохуш, суьйранга а ма тетталахь хьайн массо а хӀума. Суьйре а хьоьгахь яц хьуна, Ӏуьйре а хьоьгахь яц хьуна. «وخذ من صحتك لمرضك», тахана могуш вуй хьо, дӀалелалуш вуй хьо, бӀаьрса долуш вуй хьо, вахалуш-валуш вуй хьо, эцу хьайн могушаллех пайда эцахь, хьан даимана а могушалла хир яц хьуна, иза могушаллин дуьхьал долуш долу хӀума хьайна тӀедалле хьалха. И хӀун дара? Цамгар яра. Цамгараш яра. Даим лела ма вац хьо. Даимана а вахалур ма вац хьо, маьждиге тахана вахало хьо эций. Даимана а вахалур ма вац хьо, кхин де дикане а, воне а. Тахана вахалучуьра гӀо, тахана вахалучуьра де, тахана далуччул де Ӏибадаташ. Даимана а хьан могушалла хир яц хьуна, цкъа цамгарш лоцур ву хьо. «ومن حياتك لموتك», алара цо, хьо дийна волчуьра а, хьайга валар далле хьалха оцунах хьайн дийналлех пайда эцалахь аьлла. Тахана вайна дукха чӀогӀа оьшуш а, хаза нехан санна доккха весет дара иза. Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, бусалбачу нехан нана, элчан хӀусамнана. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «من أحب لقاء الله», АллахӀан дӀаваха, АллахӀан дуьхьал кхета лаьаш хилларг мила валахь, «أحب الله لقاءه». Эцу иштта волуш волу лай шена хьава, шена тӀеван, шена дуьхьал ван лаьаш Деле ву хьо. «ومن كره لقاء الله», эцу Далла дуьхьал кхетар ца дезаш хилларг мила валахь, «كره الله لقاءه», иштта волуш волу лай шена тӀеван лаьаш АллахӀ вац хьуна. Ӏайшас боху тӀаккха, Элчано и аьллачи, хӀай Делан Элча, бах цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أكراهية الموت، فكلنا نكره الموت». И валар хьанна дезар ду, и валар? И валар цхьанне а ма ца деза, и валар хала бохам ма бу иза, ирча бохам ма бу иза, и валар муха дезар ду иза? Аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «ХӀан-хӀа, валар дезар ца дезар дац ша дуьйцург. Делахь, ал-муъмин, ийман диллина волуш волу стаг, и дӀакхалхачу замангахь Делан къинхетамций, Дела реза хиларций, ялсаманенций цуьнан кхаъ боккху. И шен кхаъ ма баьккхинехь, тӀаккха Далла дуьхьал дӀаваха лаьаш хуьлу иза. Шен кхаъ баьккхича, тӀаккха Далла дуьхьал дӀаваха лаьа иза. Эццахь и Делаца йолуш йолу ойла цуьнан, и шовкъе оьду, Делаца йолуш йолу ойла тало цуьнан, Далла дуьхьал дӀаваха лаьаш хуьлу иза, тӀаккха Далла шен дуьхьал вала лаьа. Илай шен дуьхьал вала лаьа. Амма керста стаг а, иза дӀакхелхачу замангахь, я боьха стаг а дӀакхелхачу замангахь, цуьнан Делан Ӏазабаций, Делан оьгӀазлонций а и кхаъ боккху цуьнан, тӀаккха вала ца лаьа цуьнан, хӀунда аьлча вала ма веллина, яхьаш ма ду цуьнга лаьтташ. Дуьнен чохь виса лаьа цуьнан, тоба дан волла хир ву иза, шен хьал хийца волла хир ву иза. Ца хаьа вайн, делахь а Далла дуьхьал ваха ца лаьа цуьнан. ТӀаккха АллахӀана а ца веза илай шен дуьхьал вала боху. Цундела вай хьалха дийцина хилла долуш долу аятана тӀедоьгӀна ду хӀара хьадис: «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا». Сан Дела АллахӀ ву аьлла, АллахӀ цхьаъ вина. Цул тӀаьхьа шен ийман чӀагӀдеш, Ӏамал-Ӏибадаташ, Дела реза воцу хӀумнаш дӀадоккху, Дела реза волу хӀумнаш мегге тӀеоьцуш, шен хьал нисдина, шен ийман нисдина, Къуръано, суннато ма-бохху шен дахар дӀанисдина, дӀавахана хилла волуш волниг. Уьш дӀакхелхачу замангахь малайкаш тӀедуьсур ду царна: «ГӀайгӀане ма хила, кхера а ма ло, ялсаманенца кхаъ бу хьуна», – бохуш. ХӀара ду иза. И кхаъ баккхийта хӀун дан деза, хӀун билгалдолу вайна? АллахӀ Дела ван ма веза, схьа а велахьний, цул тӀаьхьа АллахӀ Дела реза ван гӀерташ кхаъ хьегийлахь хьайна. ТӀаккха хьо дӀакхелхачу замангахь Делан омранца царна и малайкаш охьа дуьсур ду хьуна, оцу малайкаша хьоьга хьо ялсамане чу воьдуш ву эр ду хьоьга, Дела реза хилий хьуна, Делан къинтӀера а велий хьуна, ялсамане чу гӀур ву хьо эр ду, тӀаккха АллахӀана дуьхьал дӀаваха лаьар ду хьуна, тӀаккха АллахӀана хьо шен дуьхьал вала лаьар ду. Кечам бан беза-кх цу хӀуманна. ХьалагӀатта веза-кх, дӀаваха веза-кх, дегӀан луъ-луъург ма де. ХӀокхо-м аммаратун биссу, АллахӀ Дала хӀокху хьан дегӀий, хьан чалхий цуьнан хӀу цӀе тиллина, цуьнан хӀу аьлла Дала хӀокху чалхах. Аммаратун биссу аьлла-кх, даимана хьо вониг хьоьхуш долу дегӀ аьлла. Даимана хьо вониг хьоьхуш долу дегӀ аьлла-кх. ДегӀан лаьарг дӀа ма вижа. ДегӀан лаьарг де ма лела. Ӏаддита Дела реза воцу белхаш. Хьайна ца лаахь вон Дела реза ван гӀерта, кхана Ӏуьйранна валар догӀур ду хьоьга. Дела оьгӀазвахар кхаъ баккха лаьа хьуна, цхьанне ма ца лаьа. Ша дӀакхелхачу замангахь, уггар хьо кхеравеллачу, уггар хьо воьхначу хенахь, оцу малайкаша хьан ялсаманин кхаъ баккха ца лаьа вайна? Валлахь, лаьа кхоранна, амма цундела меттах вала тахана, къахьега тахана, сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Хьакъ ма-дду шен хаза хин долуш долу Ӏибадат даа, вай хьелаш нисдаа, ша реза воцу белхаш дерриге а уьш Ӏаддита.